teman-teman, ternyata setang klakernya, klaker pipinya kena. Ini kemarin bunyinya ada krok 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 krok. Jadi kalau digas ya nanti kalau nya pas habis di player halus suaranya, nanti ada lagi krok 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 krok. Ternyata ini klaker pipinya kena. Ini goyang gini agak kerasa agak kasar suaranya. Ini agak ribet belahnya karena sendirian kerjanya. Nah, motornya Suzuki Trip. Suzuki Trip ini berat bodinya teman-teman. Jadi kalau cuma sendirian, aduh, capek nurunkannya. Langsung aja ya kita beli. Biar tahu teman-teman apanya yang. Kalau ini analisis saya mulai kemarin pas saya hidupi pertama kali sudah bakar pipinya kena. Saya curiga enggak enak, cuma nebak aja, akhirnya ya saya bongkar aja langsung. Oke, kita teruskan pembongkarannya. Kita skip videonya karena ya udah gambarnya sendirian teman-teman. Oke, lanjut terus video sampai habis ya. Parah bener ya teman-teman. Keluar pipinya parah bener. Ada bunyi, ada getar. Atasan aja kemarin bunyinya krok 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 krok. Sama klaker di dalam stangnya sini ya, ternyata kena juga bunyinya. Diputar bunyi rep rep rep, sudah pecah. Parah banget ya tamu. Ya lanjut ya, ikuti terus sampai habis ya. Nanti sampai pemasangan, sampai perakitan lagi. Oke. Jangan lupa rantai olinya. Ini rantai pompa oli. Jangan lupa. Nanti ini nggak dipasang bang, olinya nggak naik nanti teman-teman. Lanjut pasang. Rantai olinya, ini rantai pompa oli. Jangan lupa. Nanti ini nggak dipasang bang, olinya nggak naik nanti teman-teman. Lanjut pasang.
Ya kita lanjut teman-teman, masang bagian koreng ya. Nanti habis itu kita pasang bagian bagian tutupnya, kita naikkan ke sini, tes nanti apakah sudah bersih daripada yang tadi yang waktu pertama masuk exhaustnya. Oke, kita lanjut. Bagian koreng sudah terpasang teman-teman, ya rapiakan lagi, rapiakan sini dulu. Ya lanjut, maaf ya videonya di skip yang penting hasilnya, karena mempersingkat durasi. Ini sudah selesai, tinggal kita pasang ke bodinya, kita rakit bodinya. Nah ini hasilnya teman-teman. Jadi ini baru selesai. Nanti kalau teman-teman punya motor keluhan yang kemarin ya, yang bunyi prok itu berarti latar di bar bandel sama latar di stangnya itu sudah aus. Kemarin bunyinya baru ya pakai paku, sudah normal, hidupnya enak. Pertama datang kayak berpaku. Oh, lembur akhir ya. Ya, terima kasih teman-teman yang sudah setia menonton video-video saya. Cukup sekian cara mengatasi motor kasar dari channel saya ya. Tunggu video-video selanjutnya.